dziko lililonse lapansi limakhala machani kodi mavuto. Nde ife timati mkatikati mwa mavuto amene tili nawo timafuna a better president, a good president. Nde kwa ifeyo mdziko muno tinafufuza tinamaliza sitingabwererenso mbuyo. Your Excellency, we cannot go backwards. Forward ever, backward never. Forward ever, backward never. Yes, comrades, mwaswera bwanji, ena mwasuka bwanji, ena muli bwanji. Now, comrades, koma Malawi mmatitola bwanji. Comrade Lwara 14 mwayona bwanji Kamuzu Day kumpoto kuno. As usual, I'm not moved by this Kamuzu Day thing. Oh, samene panga celebrate Kamuzu Day kumuzuzu leroli. Ndantu hajama kana chitukuo kumalawi. That the people who don't love this country, ndamena mapanga celebrate kumuzuzu. And their celebration had no meaning at all. Celebration ya Kamuzu Day kumuzuzu, ilibe meaning yomwe hai. So, but zambili zomwe, there are a lot of gaps that can make Kamuzu to be remembered here in the north. With this current leadership, it's very difficult to think of Kamuzu. It was a good man. Ubino so Kamuzu what's here pa Mzuzu Stadium. Those that speak of Mzuzu, Zveza Tajan, and also amenity mapasa ulemu, also ulemu what hapati pa Mzuzu Stadium. Because our panga celebrate kuti Kamuzu anapanga chakuti and amenaja akupanga celebrate pamene paja. Akumusisa Kamuzu, amuchipisa kwambiri Kamuzu. Pazi nchito zao ndi udindo omwe ali nawo panopa kumalawi. Kamuzu lero tuwachipa kumpoto. Kamuzu all along anali munthu oti akamapanga chinthu chimakhala solid. Even the building ya airport ka aerodrome katu kapa Mzuzu kachi. Ka building anamanga pa nthawi ya Kamuzu is stronger than the tarmac that they're putting there pa airport yatu. Kamuzu anani ma engineers aku Malawi, well trained engineers omwe amagwira ntchito. Chilichonse chimeendera masamu, cementi, mchenga, briki, zonse zimeenda masamu. Kwa palopa chisawa choka. The old structure ija kuti achakwera pange kuti ikongole nipose pamene paja sizingatheke airport manager because Kamuzu anali masomphenya. Amaziwa kuti chitukuko china chimafunika chizikhala cheni cholimba. But in the manner the airport airport ya Mzuzu leroli. Ndizi mentaona leroli kwamba zulo aika mapozi azisulo kwina kwa ikako mapolo amatabwa mapoza amitengo minister deputy minister akutosesa. I don't know what they're trying to do. So the celebration ya leroli Mzuzu, it was just trying to demean the good historical background of Kamuzu. Kumukumbika Kamuzu ndizi metapanga kundimene zilistuko kuno kumalawi kapena kuno kumpoto maka. Kamuzu cannot celebrate in that way. Kamuzu leroli has never been celebrated the way ena fitima yembekezera. Kamuzu leroli bastango yaluka. And I'm repeating, all those people today maona aja kusekera kumene kuja ku Mzuzu Stadium. Mukaona ose aja kula aja maulemu awo andale ma minister ose aja ndanthu opusa kwambiri. Ndanthu omwe akulowesa dziko lathu pansi ndamene aja. I don't know how they make decisions. And I don't know whether they feel ashamed kuti ndakula amaulemu awo koma kulephera panga zinthu zomwe anthu amene akulamulirawo akufuna. Because leadership is doing what people want. In the north here, we don't need Kamuzu Day celebration. We need first, before we celebrate Kamuzu Day, we need to see development of a leader of that country, a leader of that party, Malawi Congress Party. So when we celebrate Kamuzu Day, tizipanga celebrate to ceremonies, tikona situkuko. So what has this celebration given us? What picture has this celebration given us? Changoti pasa picture kuti timasanga sogoreli, kapena kubereko tinda sogoreli, omwe sazi wachiwena kupanga, even failing to plan better for this day. Sikuti leroli tupanga celebrate Kamuzu Day, ena kuika mpanda wa ndege, mpanda wa airport. The whole city ya Mzuzu leroli ikanaka mwina decorated maybe 2 weeks before. Or soon after Mambo Jona Chika Catholic. Mzuzu could have been seen good.
mabuilding apente bwinobwino chilichonse chisakale kuti wina kumanga mpanda wa airport, wina kukasangala Kamuzu Stadium, Kamuzu Stadium. That was wrong. Even kukavina gule. Naona ingoma ya vina kumene kuti anthu achingona mavina zopanda mutu zokhazoka, useless things. You should know why are you celebrating the day of a hero. You don't celebrate the day of a hero pamene wina ukonza mseu wina we don't celebrate like that. So what I'm trying to say, comrades, Malawians, wherever you are, this is now a failed government that we have, a failed leadership ya Chakwera. Maiona tu kumpoto kuno ndema wazibwera kuna Chakwera, hey, vote for me, without respecting this day. Kamuzu day uyu tikana kauti Oton Chiro Airport ili hapo, Mberwa Investor ili hapo, nse wachileta uli hapo wakonzedwa, chili chonse chili malo kuno kumpoto. Kamuzu day tikana vina kwambiri. Miseu yonse yokanika Edingeni Road, yonse miseu Kafukule, miseu ya mbili kukalonga kuchitipa. Miseu yonse kana kali bwino within 5 years Chakwera what anaka konza msemene celebration ya Kumuzu kana kala massive. Tosefe kana piti koma tikuona enafe ndifo zindikira. And enafe we are fighters, we need to see change in this country. Kwa hivyo nasile Kamuzu paja tipitilile zizioneka kumaso kwa anthu. Koma this celebration yangoti pasa ukali kuti Achakwera angochokamu. Because when you are preparing for celebration, you have to prepare some things that people can point a finger at. Not only reading good history about Kamuzu Banda. No, set a good example. There's no way you can be celebrating when somebody is fixing a road. Akupanga akuunda mapoto mse wataramaka. Ena kumanga airport. Ena kulira. And tomorrow there's another activity yaku university. You see Anna akupanga graduate school, komana no job is being created. Just imagine the whole of the civil service, about 3,000 something people, and that are police. Canada rabanja Malay police and that. Malay police under MCP ya dara kwa basi. Kwa mangira nyumba zonse za mangidwa paboma nimene lili la MCP ni za police. Ma promotion na mbili mena pangidwa za police. What is so special with Malay police service? I'm not against the promotions. Kama kumane police ma promotion mena kubwela wawa. Mko una bwanji? What picture are we getting from the police? Are we self? Are these promotions really tend to make something that can change something that we don't know? Because you can't just be promoting people in such a manner. Kungoti chili choncho mangido chabwino a police. Promotion a police. What is happening with our police? Nangaena massive servants say now. What is their take? And how do you promote people 3 months into elections? So these are things that you have. And two, because of these promotions, the president is just regarded like somebody going to war. My bodyguard president celebration ya Kamuzu day kumzuzu. Kona sirikali mfuti check for what? When you are celebrating in good faith, everyone is your friend. When you are doing a good job in a country, when you are a good leader, you don't fear anything because you know that you are doing good things to your people. Como what Chakwera is doing, he's inviting, promoting police to guard him more towards elections, towards campaign. Musatuopeze to ababa ya ma promotion na police. Musapange ma promote ma police just to blind us or to blind the police officers who are good, innocent Malawians also ma vote. Musapange promote a police ambili for the reason that to protect your stupidity during campaign. Is this a Malawi? Zati futa pasogoro. So when we're celebrating Kamuzu Day, the secret Sangala, don't promote people awkwardly with some ulterior motives. Tapange promote our police as our to our position for campaign. Zimene zozo nde musie. Kamuza bela chisango, you want to use the police. That's not democracy. Then the meaning of Kamuzu Day is useless. Ngati magazamina li mutu mwana kuto 14 before Kamuzu Day, tipange promote our police.
akapeleka chipero chokwima kumzuzu. That's wrong. That was wrong plan for you. The other thing is failing in people. Kutenga antu kutali kudowa kuti Central region coming to the north. Why not taking people from Karonga, Shtipa, or people, the regional people here, and the few people can come from Central region, no problem. Kuma mwakatenga antu kwanu Central region. Kwa bwesa kumpoto kuno showing the people President amulandira bwino kumpoto. Ali yese wa info wa t-shirt MCP. And yet you are going for it comes today. It's a national holiday. It's not an MCP holiday. So when the president was coming here yesterday, it was going to be like that only. Because we also vote the people of the north. So mwabwera kunoko nyimbo zene mkuimba za kwanu komweko za ku Central region. Zemwe mwalandira president wanu kunoko kumpoto. That was quite unfair. Amene mwina simaona chendi kona ine. Sizabwino ayi. Kunoko bwezita mwalandira chakwera tikakauti akupanga zinzolo kusoka kunoko chakwera kumpoto. Tikamwandira nyimbo zatu zachitumbuka kunoko. Zachichewa hapo ndi hapo. Koma ose obwera zulo tukuwaona ambiri akuyankhula chichewa. Ndemwe mwalandira president kapena mwamuperekeza chakwera kumpoto. And why do you do that? Kutenga antu ofutika huko ku Central region kwa bwesa kumpoto. Just to welcome your leader. Ife muna tikana kulandana antu amene mwabwesa aja ife tikakauti a president chakwera kakauti akupanga bwino ntchito yawo ngati msogolo wa dziko. Kapena chipanja MCP ngati chimaziwa kuti ku Malawi anthu akumpoto nawonso ni members ena a MCP. Sibweza kupanga zimene zijaya. Sibweza kana panga zimene zija. So comrades, we're going towards elections. Amala, wake up. This is his last comes day. In the last comes day, Chakwera. Next time, another government. Tent zasinte mapangidwa zinto. Tikamafuna usangana public holiday, ya muntu wametu kumkumbukira. Tent pangika ishtukuko. In line with that, with the vision of that hero. It's just the same like members of UTM. Yemenso Grawa na Marira Saudos Chirima. I'm very happy. But UTM is living better, is thriving using the name of SKC. SKC maplani yaka makamba poyera. Zo mwafuna zapangile ziku atu. Achakwera samakamba zimene zozo. Even Saudos Chimane wa moyo. Amanena, what is going to do? Agakara bomba, agakara mpamfu. Nzapanga chakuti. Komanso anasira Chakwera public sector reforms. Had it been Chakwera kana bisa nchito ma public sector reforms panopa comes today ikanaka thrive in kumpoto. Agana mvela zimene Saudos Chimamba panga zija. Public sector reforms. Zimene jende zinali zabwino kota. Ndipo zikanapa comes today uka thriving. Even my members azipani zina akanabwera because that was a good vision for that was a very good those were very good reforms. SKC. Koma soja mnazita MCP anazita zosenzija. MCP managers manager public sector reforms also ipanga implement mavuto on the minute go now. It's unfortunate that even the leader was behind public sector reforms and also now Mosazika Budobin because there's no good report yomwe anafere. So there's so many things that I'm looking at, comrades, Malawians, about this comes day thing taking place here in Malawi, taking place here in Mzuzu. This is how we know here. And you could see people being forced to dance. And I'm only forced to kuvina. Aingoma, vura yanyo wese zikopa za kambuku. Kapena zikopa za nyamato tam chireti. They never danced ingoma the way we used to do. You also know so ukaikira. Koma sanga onesi pa maso tunde ukaikira. So comrades, these are some of the things that I'm trying to share with you about the comes day today. Tashitamanyazi kwa mbili. Komaso antaku mpoto. Tukangati a president atidera kwa mbili. A president atitola kwa mbili. Chifukwa amafuna zisekerera pamene fe kuno kusafuna kusekerera. Ifeti kwa kusangana bwino Kamuzu day poka teona zitukuko. Chiweta road. Akanati konzirako. These tukozira ndizina zimene akhala kunena. Tikanazo na zimene Kamuzu day was to be good. Komanso chinanso choti ndikambe comrades Malawians is like this. Achakwera all the time he's been meeting members of MCP ku State House. Ku State Lodge uku ama kumani mafumu, ma members of MCP, aku Mzuni University, taona kulilongwe.
Why didn't he just make this celebration? Kukumanda and Hamena Kakumana Pakati Posepo. Rather than wasting time here to make a public thing when that thing was solely for MCP. Eh? Zabwino zonse anzatu IMCP akujera ku State House. Anzatu mafumu ajera akujera ku State House. Ndere lori Kamuzu Day kuibwesa poera ku Mzuzu Stadium. That was a very poor calculation. I thank the people of the North for not attending that celebration. Muna nangu bila kwangu na mpira. Zabwino zonse kunoko kumalawi kunoko. A president achibanja MCP ndi a president athu azikula Malawi akhala kudya ku State House. Kuitana mbumba za MCP kukaja ku State House. Kuitana youth wings ya MCP kupita nao ku State House. Kuitana ana ma investe MCP wings kupita nao ku invest. Lero ndia kubera kumpoto kuno ayayi. Bali kuno comes dates hapa kise breath of safe. Chifura chili ku. Pamene nzatu amasanga ndia chakwera ku State House no mvula. Osanyowa. Ndefere rebas tipuse panopo. Zabwino kumaja no ku State House. Koma saka mzde mufati kale poyera. I said this some time back. When you're a leader, don't show that you're too partisan. Kapena you're too in touch or in love with your political affiliates. No. So achakwera amatisankha Malawi ifeyo. Amatiderera kwa basa Malawi. Achakwera chi 5 years ali pampando akhala kuti derera. Zabwino amajera ku State House. Komwe to service ngapika. Koma saka days akuzibwesa paguru. Ife sitafiti mafasi kachina ku State House ka. So MCP this celebration yao anyoa di pachinchen. Koma what I'm trying to say, the picture I'm giving you is like this. When you're a state president, zakuchipani osamonesa poyera. Maga mena konesela chakwera ulamuliro wawo. Sakupanga bwino ya. Zabwino amagajira ku State House. Yeta ndi headquarters yao ya MCP kuja. Achakwera kauti sakuita nandu kuita na ku State House kamena kuma palace. Kamus Palace, Sanjika Palace, when this president didn't take these people to this palace. Akanati azatenga antu mwina azipita nao ku MCP headquarters. Koma takati kuona zabwino zonse chakwera amaja ndi achipani ku State House. Ndere loli za Kamuzu Day aiteni pa Mzuzu Stadium. We don't do like that. In short, comrades, Malawians, let's not vote for Chakwera with the little thing that I've just told you. Chakwera is a failure. And whoever celebrated that day with Chakwera today, mukati maone ndantole pera chatakati kwa Zuzula nthayo say. What they celebrate, we don't know. What plans they have for Malawi, we don't know. In short, they're all useless. Let's remove them by 16 September. Let's put the new blood of politicians who have got the heart of this nation. Thank you. Good evening, comrades. Malawi, Camera.